Lebola on jälle siin. Minuga on siin Karl ja Kevin. Ja mina olen endiselt Helevi. Kuidas meil läheb täna? Väga hästi. Sombune ilm, aga päikseline meel. Suurepärane vastus. Mul ei ole mingit follow-upi nii hea vastuse peale. Okei, aga Kevin, mida sa õpid? Mina olen pedagoogika tudeng, 3. aastat, nii et kohe-kohe lõpetan. Ja kõrval erialad on bioloogia ja geograafia. Okei. Miks just need valikud kõrval erialaks? Loodusained on mulle alati meeldinud, nii et kui midagi on loodusega seotud, siis mulle läheb peale. Ja see tundus, et need on ained, mida ma oskan huvitavalt edasi anda, sest mul endale meeldivad. Kuidas sa annad neid huvitavalt edasi? Esimene asja, minu enda kirg nende ainete vastu, mis ma loodan, et nakatab ka õpilasi, et see on peamine. Kas sa teed ka huutega neile? Ma olen paar kahuuti teinud. Magus! See ei ole minu jah, traditsioon. Kahuut on 21. sajandi kõige parem õppimis viis. Just, ma ei taha seda väga palju kasutada. Miks siis, et liiga... Ei, liiga palju läheb igavaks. Ei, no siis küll, tuleb jah. Eesmärgi päraselt kasutada, mitte lihtsalt lambist kogu aeg. Ma olen igas kui muid asju digitehnoloogia vahendid kasutanud. Näiteks üks kord õpilased tegid loovtööd, tegid pildi sellest ja siis mina tegin sellise virtuaalse keskkonna, kuhu nad said siis nagu sisse minna, see ruumis ringi jalutada, siis seina peal olid nende loovtööd, et nad said vaadata, mida teised tegid. Sükkane kind of VR thing. Üssukule. Aga ma ei mainida seda, et Kevin on õpetaja. Kus sa oled õpetaja? Ja ma olen geograafia õpetaja Tallinna 21. koolis. Nüüd siis esimest aastat praktiseerin. Ja et ta ei anna neid tunde ikkagi ülikoolis, vaid ikkagi põhikoolis. Põhikoolis, 8. klassid. Okei. Ehk siis juba nagu, kas sa said esimest aastat? Ja, sügisest alates. Õpetajad on ju meil vaja, nii et meie oleme siin ikka ootama oma praktikaid, nii et... Minul on praktika tehtud, ma ei tea, mis... No mul ei ole veel, mina olen esimese aasta tudeng, nii et jah. Ja, siis sul on aega küll. Aga kas sa läksid sinna kooligi, läksid praktika, siia mainidid praktikat või siis... Ja praegu tegin ka praktikat, aga eelmisel aastal siis läksingi praksi ülesanded tegema sinna. Ja tekis võimalus siis päris õpetaja olla ja nad võtsid mu tööle. Nii et töökõrvalt tein ka enda praktika ülesandeid, nii et saam üksti selle kasulikud olla. Okei, aga geo ja bio on ju, et miks sa lihtsalt neid ei läinud õppima või loodusteaduse või midagi sellist, vaid sa valisid ikkagi esmalt olla õpetaja ja siis võtta need nii-öelda kõrvalainena? Väga hea küsimus. Ütleme nii, et praegune TLÜ on minu teine ring ülikooli teha, teine üritus. Et kõigepealt ma olin Tartu ülikoolis, õppisin keskkonnatehnoloogiat ja siis ma tõesti õppisingi ainult siis loodusaineid. Aga pidevalt oli mul kuski siin taga mõte, et kui ma õppin seda eriala, siis mul on võimalus ka õpetajaks minna selle eriala pealt. Ja nüüd mõned aastad hiljem, mis ma siis tulingi pedagoogikat õppima. Ja just selle pärast, et teistele seda tarkust edasi anda. Aga Tartut siis ära ei lõpetanud? Ei lõpetanud. Aga miks? Kui saladuse ei ole? Olid teised huvid eluvajas nägemist. Okei. Ehk siis võtsid nagu väikse pausi, siis tulid edasi Tallinna. Ja siis võtsin asja tõsiselt ja nüüd lõpetan. Aga Tartus ei väeta asja tõsiselt. Ei, mina ise ei võtnud tõsiselt tol hetkel. Aga mis sa ütlesid, et elu vajas nägemist? Jah. Tervitused siis kõigile Tartu ülikooli. Tallinnas näeb elu palju rohkem. Väike sheid, ma loodan keegi Tartust. Ei vaata seda? Ei, no las vaatavad. Okei, las vaatavad. See oli ikka. Äkki teevad ka selle otsuse, et tulevad lõpuks pealinna kooli. No, aga tudengipäevad näevad palju sellised kutsumad välja kui Tallinna peoelu. Ei, okei, ei ole nõus. Tartu on ja jääb tudengipealinnaks, seal ei ole midagi teha. Aga nii on. Okei. Selge. Aga
okei, kindel otsus oli siis tulla õppima pedagoogika, et kas sa midagi nagu veel? Ei, see oli minu ülim soov ja tahe ja ma töötasin selle nimel ja ma lõpuks sain sisse kenasti ja olen nüüd siis 3 aastat hoolikalt õppinud. Aga kas, kui sa siis läksid sinna Tartumaale keskkonnatehnoloogiat õppima, kas siis ei käinud peast läbi see mõte, et tahaks pedagoogikat õppida? Või kuna sul tekis see mõte või mis sa nagu üleüldse oma täitsa kõige alguses, kui sa ülikooli maailmas hakkasid astuma, et mis mõtted sul siis nagu peast läbi käisid? Keskkonnatehnoloogia sai valitud selle mõttega, et tulevikus võiks olla kindlasti tööd ja see valdkond on väga lai, igaskorine vaid tehnoloogiat, jätkusuutlikus, sorteerimised, kõik asjad, et tööga ei tohiks olla probleeme. Aga tõesti algusest peale on see varuvariant olnud, et võiks minna ikka õpetama ka kas siis natukene või siis täistöökoha. Aga kindlasti see on alati olnud. Ja ilmselt äkki see on sellest, et saksofoni suvekoolid. Seal ma võtsin ühe mõttekäiku tekitada veel üks ansambli rühm, mida ma siis hakkan ise juhendama. Ja see juhendamine tundus, et tuleb hästi välja, nii et ma sain veel kindlust hakata õpetajaks. Eks siis mul läks mõte ära nüüd. Mul on mingi küsimus selle muusika kohta. Kutsu mõte tagasi. Ma ei tule praegu. No olgu, no pole hullu. Tuleme selle juurde hiljem tagasi. Aa, mul tuli meelda igatahes. Kaua siis saksofoni oled mänginud? Väga, väga pikka aega. Õppisin ma saksofoni 5 aastat. Või noh, tegelikult kind of õppin siiamaani. Aga muusikakoolis käisin 5 aastat. Oi, ja siis kuni siiamaani olen mänginud. Ja siis ütlesid meile enne, et sa oled bändis ka. Räägi sellest täpsemalt. Kas siis bändis või no, õigemalt seda orkester? Vabandust, muusikud. ametlik nimi Tartu Ülikooli Akadeemiline puhkpilliorkester Popsid. Ja mängin Tallinna filiaalis. Mängin ja aegajalt ka dirigeerin. Ja kus te viimati esinesite? Oho, meil pidi tulema palli mäng, aga see lükati edasi. Meil tuleb ka varsti pall. No nii. Aga meil on seal juba varsti... Popsid. Te võite tulla nagu üllatus esinejateks, et järsku väike suke surprise. Ja meie koolil on võrratu sümfooniorkester. Seda küll, miks sa ei ole seal? Saksofoni ei ole sümfooniorkestri pinna kahjuks. Põhiasjad ei ole või? Mulle... Ma ei oleks ise seda elu seest teadnud. Aga põhiasjad võiks ikka selgi olla. Ei, no jah, aga tänapäeval ju kombineeritakse mingi erinevaid asju ja klassikaline muusika. Ei, ma arvan, et nad leiaksid võibolla mõne loo, kus ma saaks osaleda. No võt. Et ära ütlesin midagi mulle. Ei, siin ei tea veel midagi. Kui me räägime põhiküsimustest, kas saksofon on puu või vaskpuhkpill? Api. Vask. Vask peaks olema loogiliselt. See vastus on vale. Okei. Okay. Puu või? Puu. Mis, kuidas? Seal huuliku külge käib siis selline trost, mis on puust tehtud, ehk siis hääle tekitamise viis ütleb siis selle liigi puupuhkpill. Kui on vaskpuhkpill, siis on selline kaus huulik, nagu näiteks trompetil või tromboonil. Et kui sa puust siia sisse, siis huuled vibeerivad ja tekitavad selle heli. Võib proovida ka. Peo sisse. Ahaa, en ma olen ikkagi saanud... No näed, vaskpuhkpill. Super. Ja ongi vaskpuhkpill. En ma olen saanud ikkagist, on kooli muusikatunnis vist paari pilli nagu korraks katsuda ja puhuda sinna sisse ka, aga jah, ei, no siis on teada jälle targem, saksofon on puust tehtud, nii et... Kus juures ma vist isegi mäletsin seda ja ta küsis seda ka praegu nii, et ma olin nagu... See ei saa olla see vastus. See oli kindlalt trick question. See oli täiega trick question. Aga kõik langesid sinna lõksu. Me lihtsurelikud ei tea seda nagu. Ja ei olegi midagi teha, tuleb leppida. Aga noh, jälle targem. Kuldvilakus küsitakse, siis on jälle vastus olemas. Seda käid tihti kuldvilakus jälle pärast. Jah. Äkki.
Never know. Okei. Okei, aga siis ülikoolis 3 aastat sattusid selles mõttes kehval ajal see ülikooli, et tudengielu jäi vist nägemata, et kuidas nagu on sellega. Tõsi, jah. Ma ei hooli enda pärast selles mõttes, et minul oli see Tartu aeg, aga kui ma vaatan enda kaastudengeid kõrvalt ja et nad peavad lihtsalt kodus passima ja ei saa kuskil väljas käia või sa isegi loengutes koha peal käia, et kursakaaslastega kokku saada, et siis ma mõtlen ja et väga kahju, väga palju nägemata tegemata. Aga kuidas sa tunned, et see mõjus nagu sulle või no kas sulle meeldis rohkem õppida see isegi Zoomi teel või pigem nagu ikkagi koha peal? Ma arvan, et loengu mõttes oli üli mugav teha seda kodus, aga see tähendab, et õpilane ise peab muidugi oskama seda teha, et ei ole niimoodi, et telefon on kõrval käes ja siis kuskil käib kõrval see loeng, vaid ikkagi keskendud ja kuulad, aga võibolla mingid seminarid, oleks võinud ikkagi koos reaalselt kokku saada ja teha gruppitöid või siis praktikad just ka. Et nagu kursust siis nägite vähe või ikkagi? Juba see erialapedagoogika on niimoodi, et sa valid 2 kõrval eriala ja siis juba läheb see grupp läheb lahku. Aa, et igaüks läheb oma kõrval eriala veel õppima, et me tegelikult näeme üksteist suhteliselt vähe pedagoogika eriala raames. Aga mis ma tahtsin veel selle Zoomi kohta öelda, et see on tore, et ei pea aega viitma kuskil liikluses passimisele või valmis sättimisele, vaid ongi aja kokkuhoidule suur. Aga siis ei tohi lihtsalt Zoomi kuulata kui nagu podcasti. Noh, jah. Eks, ma ei hakka kommenteerima, kuidas mina Zoomi kuulasin. Ja. Aga ei, olen nõus, jah, et tasub keskenduda nendele, kui Zoomis on, aga noh, loodame, et nüüd seda enam liiga palju ei ole. Mis kõrval eriala valikud veel pedagoogika eriala on? Keeled, inglise keel, eesti keel, siis sealt kirjandus, loodusained, bioloogia, geograafia, füüsika, kindlasti matemaatika, ajalugu, keeltest ei nimetamata prantsuse keel, ühiskonna õpetus. Kas ühesõnaga võib öelda, et enam vähem kõik kooliained, mida koolis õpetakse? Mida koolis on võimalik õppida, kõik ained. Selge. Ma lihtsalt pedagoogika erialast, mina nagu ei tea midagi. Mitte, et ma teistest erialadest väga palju nagu teaksin, aga lihtsalt see on küll üks asja, et mis see nagu... Et ma saan siis aru, et ühesõnaga... Kas teil on siis kõik ained on sellised, et õpetatakse õpetama? Ei, kõik ei ole. Ongi niimoodi, et pedagoogika ained on sellised, kus sa saad natukene didaktikat, kuidas, noh, põhimõtteliselt need on, kuidas sa õpetad. Ja siis need kõrvalerialad ongi just selle pärast, et seda ained selgemaks saada. Et seal ei ole midagi õpetamisega seoses, seal ongi puhtalt need ained, et sa tead, kuidas mis asi käib ja oskad seda siis tulevastele õpilastele edasi anda. Jah. Ja. Selles mõttes on väga mitmekesine eriala, et sul on tõesti 2 kõrval eriala, kuid see teeb tunniplaani sättimise ülikeeruliseks, sest et sul on võibolla mitu erinevat instituuti ja kattuvusi võib tekida väga palju ja siis sa pead hakkama planeerima ja mõtlema, et kuidas ja miks ja mida. Ma olen kuulnud, et pedagoogika tudengitel on see stress alati, et kuidas oma nagu tunniplaani nii-öelda paika saada ja ma saan aru, et kui mina pean semestris, võtan oma rahulikult oma 30 teapäed ära, kui tahan teen rohkem, siis teil on neid mingi 40, mis seal, ma tea. Jah, mis seal on, jah, võib tulla, et tuleb 40, sest et nad kuhjuvad kuidagi ühele semestrile, siis teine semester on võibolla tühi ja tõepoolest peab planeerima. Aga kuidas sa nagu, kuidas sa sellega toime tulid siis? Minul tegelikult läks väga hästi, mul vist kogu 3 aasta jooksul oli tähendab 2 ainet, mis siis ühel semestril kattusid ja ma sain selle lahendatud kenasti, sest et poole semestri pealt ajad muutusid. Nii et minul ei olnud probleeme. Minul läks hästi. Aga siis, kuidas,
kas sa käisid siis juba ka nii-öelda kooliaasta alguses tööl või noh , nõppajal , kui sa alustasid selle erialaga , et kuidas nagu sellega , kui sa käisid , siis kuidas oli nagu seda aega planeerida , kuidas sellega oli ? Ma olen nii õnnelik inimene , et ma ei pidanud esimesel kahel aastal tööd tegema . aga nüüd siis kolmandal jah , säästud said otsa et ja seda probleemi õnneks ei olnud , et ma sain keskenduda õppimisele . Aga nüüd siis kuidas ? Nüüd on , et see töö ots nii-öelda täiendab mind , see on üks osa õppimisest , et see on väga hea võimalus , et ma ei , see ei olegi pigem nagu töö . aga siis jõuad siis tundides käia , jõuad oma põhikooli siis tunniplaaniga ka nagu ilusti ära sättida või ? jaa , ma eelmised kaks aastat siis võtsin pidevalt natukene rohkem aineid , et siis kolmandal aastal oleks lihtsam , ma saaks lõpetamisele keskenduda . ja kuna nüüd tekkis võimalus ka õpetajana töötada , siis oli väga hea , et ma tegin selle töö ära varem , need ained . ja muidugi Tartu Ülikoolist varasemalt läbitud ained , ma sain mõningad üksikud asjad üle kanda ka võtaga . et see tegi ka elu lihtsamaks . ja , ja see on ka , millest me ei ole varem rääkinud , et kui oled varem õppinud , siis saab hea kanda üle , kui TLÜ nii lahke on . vahepeal nad ei ole nii lahked . enamus ajast on . ei , ma ei ole küll kuulnud , et kellelgi sellega kunagi oleks probleeme olnud . aga noh , muidugi sul peab olema ikkagi noh . see peab olema põhjendatud . jah , sama aine nagu ka ja nii , et tead , mingeid suvalisi asju vist väga jah ei saa kanda sinna . selles mõttes on Tallinna Ülikoolis hea , et nad on tegelikult väga paindlikud . kui ma võrdlen oma kogemust Tartu Ülikooliga ja Tallinna Ülikooliga , siis Tartu Ülikoolis oli pigem mul tunne , et ma olen kuskil üks üliõpilane paljudest kuskil seal nii-öelda liini peal . aga kui ma tulin Tallinna Ülikooli , siis see lähenemine oli isiklikum kuidagi . Et nagu õppenõustajate või õppejõudude poolt . aga ajad on muutunud , et ma usun , et Tartu Ülikoolis on ka teistmoodi nüüd . jah , Tartu Ülikool on ka oluliselt suurem . seda ka jah . siis see on ka , ei , mõnes mõttes võib-olla põhjendatav ka , et et natukene teistsugused lähenemised  aga kui me räägime näiteks siis õppeainetest ja õppejõududest , siis mis on mingi mõni sihuke hea või tore aine , mis on sulle väga helgelt meelde jäänud ? Kõige rohkem silmi avav oli siis õpilase toetamine koolikeskkonnas . Sihuke aine , Triin Ulla andis . ja see oli aine , kus ma sain aru , et minu ainealastest teadmistest , praegusel juhul siis bioloogia ja geograafia teadmistest , ainuüksi ei piisa , et tundi anda . et ma tahan enda tundides anda mingisuguseid muid oskusi veel edasi peale ainealaste . et ongi , kas näiteks , kuidas konspekti kirjutada , kuidas kontrolltööks valmistuda , et ma ise annan neid juhiseid , et mida nad saavad teha , et kuidas neil tulevikus oleks parem . et ma ei usugi , et kõik minu õpilased lähevad kohe kuhugi geograafiat õppima või geoloogiat Tartu Ülikooli . et ma üritan anda igale ühele midagi sealt tunnist , et neil oleks midagi ellu kaasa võtta . ja see on saaksid rohkemat teha ei , see on täiega , minu arust see on tore , see on täiega eluks vajalik siuke asi ka , et nagu ega sa ei konflikteeri ja ei valmistu ainult kooli asjade jaoks , vaid nagu tulevikus töös ka on vaja nagu ikkagi põhimõtteliselt iga , peaaegu igal ametil on vaja mingi asja jaoks valmistuda või mingeid , ma ei tea , aruandeid kirjutada või mida iganes , onju , et see on minu arust väga vajalik . aga kas selle nagu aine tegi huvitavaks selle sisu või siis nagu see õppejõud , kes seal oli ? kõigepealt õppejõud ise , ta oli hästi vaba seal ees ja samas ta oli väga nõudlik , et kodutööd pidid olema tipp-topp , et neid sai mõnikord päris mitu korda esitada , mis on ülimalt hea , et on uskumatu , kuidas õppejõul on aega mitu korda ühte tööd üle vaadata , kontrollida . aga see on ülimalt kasulik ja julgustav .
vabandust , mis see küsimus oli , kas ma vastasin küsimusele ? ei jaa , et ma küsisingi , et kas nagu aine sisu tegi selle huvitavaks või see õppejõud ? pigem õppejõud jah , haaras mind sellesse sisse . aga siis lõpuks ka sisu . okei , on mingeid õppejõude veel , kes on nagu kuidagi nii inspireerivad olnud või ? Kindlasti neid on väga palju , aga võib-olla siis bioloogia pealt Tõnu Tõnu Ploombu , kes siis andis kõik taimedega seonduvat ja seentega , nii et temaga sai praktikumidel käia suvel väljas jalutamas metsas . käisite suvel praktikumides või ? Nendest praktikum- , tähendab nendest , sellest jah , ma olen minagi neid lugusid kuulnud , et kus seal pidi olema väga vahva . Lähete nagu mingi telkima kuskile metsa siis... ? Õnneks mitte telkima , et okay. Me saime ikkagi koolimajas ööbida ja korralikku sööki , pidanud kuskil lõkke peal midagi tegema . aga jah , me iga päev käisime jalutamas , siis kas korjasime taimi või tutvusime taimedega ja teine pool oli siis , kus me püüdsime putukaid , et siis koostada ka selline putukakogu , kõike muidugi väga teaduslikult määratletes ja sildistades . ja siis oli teine suvi , kus oli seentega sama asi , tegime seenenäituse , aga muidugi nädal aega nende korjatud seentega seal ühes ruumis olla on võib-olla väga piin lõpuks . eks see hais on ju . Neid seeni pidi välja vahetama . aga kas need on nagu , aga see nendes siis nagu praktikumidest ja nagu kursusega siis ju saate kokku ja olete koos ja nagu õpite tundma üksteist rohkem äkki ? Kui mõni pedagoogikatudeng võttis ka bioloogia kõrval eriala ja siis otsustas samal suvel seda praktikat teha , aga tõepoolest bioloogid olid seal , nii et ka bioloogiakursusest olen saanud väga häid tutvusi ja sõpru . aga kuidas need , kas seal juhtus midagi põnevat ka siis või ? Tavaliselt nende mingi laagrite type asjades juhtub nagu siukseid põnevaid asju . jah , selles mõttes , et õnnetusjuhtumeid mõtled . no mis iganes . ei jaa , seal oli , kus meil oli nii-öelda ekstreemmatkamine , et meil tõepoolest pidevalt lõdistas vihma ja oli libe ja siis ühes kohas oli vesine ja vajus ja siis teises kohas jälle pidi kuskilt , oli tõesti ekstreemne , eriti just kui mõni linnalaps sinna sattus . aga juhtus tõesti , kuidas , kui ühel siis kuskilt siit rangluu natukene raksatas ja siis pidi minema EMO-sse . issand jumal , aga noh , praktikum tehtud no. Reaalselt . juhtus . väga tore on kuulda , et kellelgi on veel selline praktikum , sest et minu erialal on ka , meil oli täpselt samasugune laager , üks päev püüdsime putukaid , teine päev vaatasime , korjasime taimi ja õppisime , et selles mõttes vahva . oli ju tegelikult lõõgastav . ai , loomulikult , väga vahva oli meil , aeg viidus seal kursusega ringi joosta , väljas oli mõnusalt soe ja vehid seal selle putukavõrguga ja siis noh . reaalselt püüad kliplikaid kuskil aasal . jaa , ongi . see võiks , okei okay, , võib-olla mingi mõned inimesed on nagu , ju mida sa räägid siin , aga minu arust see võiks kõigil olla . sest kui sa veel oma kursusega saad ka sinna minna , siis kuidagi ühe , natuke siuke ellujäämislaagri moodi asi , mis tegelikult võiks ju kõigil olla nii-öelda , sest et peaks õppima nii-öelda ellu jääma , kui sul ei ole mingi korterit , vett ja ma ei tea , elektrit nagu . minu arust see on nii lahe . ma olin väga suur riigikaitselaagri fänn ka , nii et sellepärast käitsime seal süüa ja . ei , ma olen selles mõttes nõus , et see kindlasti on väga rikastav kogemus . aga ma vist kohustuslikuks seda kõigile ei teeks . nojah , selles suhtes . aga noh , võib-olla kunagi on , mine tea . sest praegu ju ma olen nii mugav inimene , et ma telgis ka ei tahaks olla . või ise süüa teha kuskil . paar päeva võib-olla kannatab  nädal aega ei tahaks . ja siis ütles linnalaste kohta niiviisi . no võib-olla juba mõne aasta pärast äkki saab üle Eesti Bolt Foodi tellida , siis on nagu metsas hea laagrites käia . palun tulge siia metsa . droonidega tuuakse selle kohale . selle kivi juurde , tooge mulle mu burger . vaatad , droon tuleb . paned Messengeris location'i sisse ja ja ootad . issand jumal , see oleks päris hea . hea , hea idee , keegi ei tehke ära . No Bolt kindlasti teeb selle ära , siin ei ole küsimust . hea küll . aga kooli kõrvalt , kui palju sul oma vabaks ajaks aega jääb ? ja töö kõrvalt ? siiski jah .
mis asi on vaba aeg ? No ütleme siis noh jah , see , mis on see , mida täiesti siuke aeg , kus sa teedki täpselt seda , mida sa ise tahad . mida ise tahan . see on küll ülikooli aine jällegi , aga BFM-i segakoor on üks asi , et enda häält arendada , osata hoida , just sellepärast , et osata kuidas klassi ees rääkida , et ma ei tee liiga . kui mul tuleb täiskoormus , et siis ma neljapäev-reede ei kähise seal ees . aga trennid , siis orkestriproov , arvutimängud kindlasti võtavad oma aja ja nii ongi , mõnikord vahepeal võiks niisama ka olla . kas sa oled ka mingil ajahetkel tundnud , et noh , kool ja töö ja kool ja kool , et kas läheb nagu , et kuidagi oh , et nii liiga palju on asju ? Mõnikord tekib selline tunne , aga siis minu nipp on see , et ma teen time-out'i , täiesti time-out'i , ma valin mingisuguse päeva , kus ma ei tee mitte midagi kasulikku , ma teengi seda , mida ma ise tahan , midagi , mis ei ole sunnitud , ma ei tea , magan pool päeva , käin koera peal jalutamas käima aga jah , ma ei tee mitte midagi kasulikku ja siis see kuidagi aitab taastuda , et siis hakata uue hooga jälle . väike selline shutdown . ma olen ka nüüd vahel . jaa , ei loomulikult . siis ma arvan , kõigil tuleb selliseid päevi ette , aga jah , samas kui sa , võib-olla kui sa teadlikult seda teed , et oh , et nüüd on täna see päev , kus ma teengi süsteem restarti , siis on nagu hea jälle uue hooga peale minna . lihtsalt võib-olla väike nipp osadele , kes mingi hetk tunnevad , et natukene läheb asju paljuks  kusjuures alguses ei tulegi väga hästi välja , et tekivad need süüvepiinad , et midagi peaks tegema aga täiesti fine on puhata , võtta see aeg , sest et vahepeal on see kõik nii ju overwhelming nii-öelda ja siis täiesti hea ongi süütundeta vahiseda Netflixi või magada seal pool päeva ja söö lemmiktoite ja mingi eluga edasi nii-öelda . mis on praegused parimad soovitused Netflixi jaoks ? mina vaatan Office'it vist juba kolmandat korda läheb , selles mõttes ma teen mingi aastate pikkuse vahe ja siis ma mõtlen , mida vaadata ja siis läheb jälle Office season üks episood on absoluutselt ma ei ole Office'it läbi vaadanud . Ma olen kuhugile jõudnud sellega , aga mind nagu liiga palju see ei köitnud , aga siis samas mulle öeldi , et kuskilt teisest seasonist pidi nagu natukese muutuma ja siis pidi paremaks minema . kas saad seda kinnitada , Kevin ? jaa , see on alati nende uuemate või noh , üldse seriaalidega , et natukene vaja anda neile aega , ise on vaja sisse elada , õppida tundma neid karaktereid ja siis on asi nauditavam . ja siis nende kvaliteet tegelikult ka on tõusnud ajapikku . Aga... no vot , nii et hakkame Office'it vaatama . mis sa vaatad ? mina praegu vaatan The Big Bang Theory't ja ka , noh , ma samal ajal kahte seda ei vaata , aga muidu enne seda ma vaatasin Brooklyn Nine-Nine'i ja siis enne , kui nüüd see viimane hooaeg tuli välja , siis ma hakkasin vahepeal Big Bang Theory't vaatama . aga siis , kui ma selle lõpetan , siis ma lähen Brooklyn Nine-Nine'iga edasi . nagu vanad kullad , vaata , midagi uut ka . liiga palju , ma ei tea , ei , no ei , ma nagu ei , kuidagi ei fänna neid nagu liiga uusi ja , aga üks on see küll , mis on nagu üks minu väga-väga suur lemmik on The 100 , mis on seriaal , mida võib-olla , minu arust see ei ole nagu üldse popp või tähendab väga palju , et ma ei ole kuulnud , et sellest väga palju räägitakse , aga see on nagu ülipõnev , kuidas see terve see lugu nagu areneb seal . no ma ei saa spoilerit anda . no räägi sisust natuke . okei, no sisu on selline , et elu maa peal muutus võimatuks . Inimesed kolisid kosmosesse ja siis nüüd mingi aeg hiljem nad saadavad sada noort siis saadavad maa peale tagasi , et vaadata , kas seal on võimalik nüüd elada ja siis
nad hakkavad , no ühesõnaga siis hakkab seal toimetamine pihta siis niimoodi okay, . Okay. Sellest siis ka see T100 , et nad 100 tükki saadavad . jaa , et see on selline ulmekas veits , aga selline hästi põnev , siuke adventure , sci-fi . et kui selline teema meeldib , siis see on üks tõesti minu nagu . no kui sulle see meeldis , siis Squid Game ei vaadanud või ? vaatasin jah , jaa , selle on ka vaadatud . no vot , mulle täiega meeldis see . jaa . kuulge , aga kui me juba teeme siin jutuga vaikselt seda süsteemi reboot'i ja lähme , ühesõnaga teeme siis tähendab , olen jälle ette valmistanud ühe mängu . Karl on meil siuke mängukunn siin ikka . ja kuna Kevin ütles , et tema on orkestrimees ja Helevi on ka väikest viisi muusik , laulja , mitte küll ametlik , aga retrot teegis tavaliselt , siis teeme sellise muusikamängu . ma olen naiskooris muide , aga okei okay. . teeme sellise muusikamängu , et mina lasen teile heli ja teie peate ära arvama , mis muusika pilliga on siis tegemist . kahe peale ikka saame hakkama . öelda , kas see on vaskpuhkpill või puupuhkpill . no seda ma , okei , võib , kui oskate , mis sest , et ma ei , okei , ei oska vastata , kas see on õige . nii , esimene pill . oskan pakkuda , kas sul on ei no see mõte? On kas mingi viiul või vioola , aga kumb see on , ma ei tea . pakuksin oota , ma , see oli madalam , ma arvan , see on see vioola või mis see on ? ma pakuksin tšello . aa , see on tšello hoopis . aa , ma ei tea ju . oota , tegelikult jaa . ja noh , ma arvan , see on ka tšello siis tegelikult . tšello on õige vastus . kas tšello on vaskpuhkpill või puupuhkpill ? appi , see on , no see peab tšello on keelpill üldse . tšello on kitarr . nii . tee , ma ei lange nende küsimuste jaoks rohkem , lõpetage ära nagu . ma ei , sa ei ära vasta rohkem nendele . ma olen siis . nii , järgmine pill number kaks . oota . no see on see mingi oboe või asi ju . ei , peaaegu sa oled lähedal , lähedal olnud . oota , see on see suur flöönd . mida ? see on see , oota , mul ei tule nimi meelde , ma tean küll . okei okay, , ütle sina . ma pakun klarnet . jah , just seda ma mõtlesingi , ta on ju nagu hästi suur nagu . jaa , suur flööt on õige vastus . ei , klarnet . oi jumal , ok . issand , ma loodan , et mu vanemad ei vaata seda . näinud , näinudki neid . Nonii . kitarr . elektrikitarr . kas sa tuleb veel midagi juurde ? ma pakuks ka elektrikitarr . õige ! Bändi ma olen teinud , seda ma tean . nii , oota , ma võtan midagi , tundub liiga lihtne teie jaoks . siis ma võtan kohe . võta jaa , mingi hästi raske . kuljused ? jaa , on . ei . ei ole . marrakas . mis asja , las uuesti . suht jõulutunne tekib . no jaa , okei . mina ei ole seda mängu välja mõelnud , nii et Martin , pane mulle palun siia need marakad kätte , palun . nii , oota , teeme ühe raskema veel . tee üks raske veel . ja kas ma saaks sombreeroga pähe või ? okei , thanks . ma sain sealt akna tagant . üks raske tuleb veel . ma ei ütle seda . see on see sinu pill ju . ei ole saksofon või ? ei , mis asja ? on küll ju . see on saksofon .
kas peab ütlema täpsemalt ka ? ta võib täpsemalt öelda . ta ütleb selle pillimudeli ka ära reaalselt . sest siin oli üks saksofon veel ja siis siin on kaks saksofoni . siis sa võid öelda küll täpsemalt . Sest... ma riskin , ma täpselt ei saanud aru . ma ei viitsi uuesti kuulata ka , ma riskin , mõtlen tenor saksofon . õige . ja ma lasen nüüd seda teist ka ja siis . seda ma tean väga hästi , sest et see on pill , mida ma mängin orkestris . noh , teine saksofon või ? jah . noh . aga soprano saksofon . soprano saksofon , jah . ma ei isegi , ma mõtlesingi , et ainult see tenor saksofon , see , noh , see , mis Epic Sax Gal käest , mõtlesin , et see on ka maailma ainuke saksofon , ma ei teadnud isegi , et kas seal on pilt ka soprano saksist ? on , kohe näitan teile . näita Helevile ka . väga paljud tulevad minu juurde , kui ma mängin seda , et mis pill see on , ja siis kui ma mõtlen , et see on saksofon , siis on imestust kui palju . no ma imestaks ka , ma ütleks ka , et ei ole . aga on kõveraid versioone ka . mõtleks , see on suur flööt . see töötab alati . see on suur flööt , jah . no järelikult . see , kes selle leiutas kunagi , pöörab praegu hauas ringi lihtsalt selle peale nagu . mängis suur flööt kuskil  no väga vahva . väga tore mäng , ei failinudki väga . jah , täiesti suurepäraselt saite hakkama ja siis ärge unustage suurt flööti õppida . just , just . just , aga kas sul tuli see mõte tagasi , mis sul üleeile ära kadus või ? ei , mul tuli see mõte tagasi , aga ma juba enne küsisin . aa , okei , okei . mul oli jälle mingi hea küsimus , aga mul läks meelest ära . suurepärane . no tänan , aitäh . peaks hakkama üles kirjutama enda . okei . enne korraks mainisime seda tudengielu elamist , et liiga palju nagu ei saanud siin täpselt , paras selline koroonaaeg ja nii , aga ja seda väga toredat putukateadlaste praktikumi mainisid , aga kas on sul veel mingeid selliseid vahvaid mälestusi kooli , ülikooli tudengielust ? ja siin võib ka rääkida sellest , kui te retroteegis käisite . ahah . väga keeruline vastata . kas retsile jõudsid üldse ? retsi õnneks tehti meile , et sellega läks hästi . mis te tegite retsil ? meile anti kilekostüümid selga , mida me pidime ise disainima . siis meid mingisugune pidime ülikoolist väljas käima , mingeid asju tegema . see on kuidagi väga , väga ära unustatud . aga meiega tehti asju ja see oli lõbus . seda ma mäletan . väga hea . aga retsi peole ? retsi peol käisin ka . okei . ühel aastal . lõpuks keegi käis . jah . Traffic minu arust esines . tõsi . see oli väga asjalik bänd . jaa , see oli tõesti väga hea pidu . või noh , selles mõttes nii palju rahvast oli , et mind visati VIP-ist välja . mulle öeldi , ma võin sinna minna ja siis tuli see Holly onu sinna ja oli nagu käepael ja siis ma olin , mis käepael . kas sa vist isegi ühes saates rääkisid sellest või ei või ? ma rääkisin juba või ? võibolla rääkisid . äkki ma rääkisin sulle lihtsalt . no ühesõnaga siis on kordamine on tarkuse ema . Kevin ei teadnud . no vot jah , jah , ei absoluutselt muidugi . no siiamaani ikkagi meeles , selle käepidu oli . jaa , see oli vahva küll jah . Ma nüüd ütlen ka siis seda , mida ma ilmselt tookord ütlesin selle sama lause peale , kus seal teises saates me rääkisime sellest samast asjast , siis ma ütlesin juba seda . aga et see oli esimene selline pidu , kus said nagu kursusega , noh , just olid nagu tuttavaks saanud natukene ja siis olid kursusega seal koos , said aega võtta ja nii edasi , et see oli väga selline , ühesõnaga pidusid peab tegema . no retsi peole vähemalt , sellepärast et nagu ongi , et kui sa sealt retsimiselt otse sinna ka veel lähed , siis on kuidagi lahe siuke energia on sees , just tegime mingi rebast retsimise ka ära , onju , siis lähme sinna peole ka edasi , siis kuidagi ja võibolla leiad seal tutvusi rohkem ja värki , nii et päevane sündmus , ei peagi minema metsa telkidega . ma teeks seda ka ikkagi , nii et see on lahe . okei , aga me lõpetuseks tavaliselt küsime inimestelt , külalistelt et ole hea , anna üks selline soovitus inimestele , kes hakkavad nüüd siis planeerima ülikooli tulekut , et mida sa neile ütleksid , et näiteks kas mida kindlasti teha või mida ärge kindlasti tehke või millele mõelda .
üks selline oluline soovitus. No võid kaks ka anda. Et usaldage enda sisetunnet. Jääge ise endaks. Ärge pange tähele kõrvalisi asju, vaid tehke seda, mida te tahate. Ma arvan, see on põhiline, mis viib edasi. Ja seda on varem ka. Väga hea. Ja ise enda kuulamine on ikkagi läbiv joon olnud kogu aeg, et see on ikkagi üldiselt siis, ka ma saan aru, et väga hea soovitus, mida teha. Aga tore. Ma arvan, et pakime toolid ja lauad kokku tänaseks. Pakime toolid ja lauad kokku. Jah. Selge. Tänan kuulamast järjekordset Lebola saadet ja vaatamast. Tervitused kõikidele suure flöödi mängijatele. Ja kohtumiseni järgmises saates. Head aega! Kõike head! Bye, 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 bye.